Kulo kaksakin kat ke pelchinge kat tru mallap ke kat chibilia takak el chibe usi pelchilash kat intaga wimet lash ako lapen long malutut na machine kunokon na ke me tuste tafu mana laita si metlat pite tigin rela akata ya woi kaya si pite sapta tolu fosing alalkos na ke long luo pa malutin na machine kadalyo su kaksakin kat metigi da fast na meta ino pel na kayo aolla met nukewa met kowos met cleanse up los ke kusa online ministry in fact me find met nukewa las kusa fact God bless your family show lo man ke pelching kada we met nukewa in kaksakanal ke wala ma kat palakin ke phone she fashion na ke pelching and when pel nukewa kada ka proil matigin tagay piang siya katanda na lima reaching force na lime kos lal na pai at proile ka from katli note share notes nata so na late la shella e fin katta na ke malan ka ta kadina rin ta na pai la meshing aragat proi share notes tay mo sa shin shi na belching ga tek ng Srihpen met na kayo mo in we got proipe the man ka mak fashion ke belching in ta koryol me in my room got me in the market na clash kai shia in mataka proi fin shak ta ngun lan got in we got kes na in shares ngan art nan kas ke belching inuta ka mapay lal makain suwohs was lal mayun si pagkatashkang every sapton ko shakalim put on the armor of God mapay lal suwohs was lal pwen mo lal lalal fungi arulan God ganigin langos ko mailra usin na shishka wen natal Jesus Christ na yoking na kayo wakas mulma ito ka akfalye la mas mating tres ka rin tayo katari kaya araw pel in one pel na kayo ang ngayon siya proilan mat na kayo wikat pa siya kaya yok pa siya kaya proi siya ito sakta en ko marswan na manas wikat proila tukun proi siya nakataka usiya una unso nga siya kada siya pa mat na kuwain like a share. Nas pelching at wait class na ke proi kaksakin kat ke pelching. Kat proi. O kat flat na las katalya shu kaksakin gum ke ma na kayo. Kum kat mo ulchi fan na las. Katlale prem, katlala shi katal shikap, katlan met na kayo. Katsi mam tain ka shaam tangay ti liya mana kayo. Mana ko asya niyo. Kaya mataway ken mana kayo. Kumurayalan ka sa fel. Wangin mataway klom. Wangin shaflalom. Kum naas na yung pelnagaw. Kum infanay. Kaya ko lanmat matlom mana kayo came to their existence. Wangin God wan ako. Wangin makain da kamit kikong katukong ma na kayo ka sa fella kung kayo nenek in the palm of your hand pangay ko sakriklom pangay flat na nalom kat pakotin lang siya kat naliye kekas mo lom akalamya ke siya kosting ke karda na fiden kung mateng na niya mising ito ka wikat inlan na kayo wake mo lar finne kat kuluklan kat fototolan at ka akalim niya kekas mo lom ke lupi tatolo for siya kung te pakken follow ako mateng
mwet nakawan fola taga is mon makat pachimakalan fin shakshine pangin kenet suko fun taga Genesis 3:15 Jesus hakalimir Srihpen hakalimila I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through Him, Jesus Christ. Pagkatala su kaksakin kong baba. Kat kulo malap kain kanigin mol. Kat kulo malap ka mga kayo. Kapelsi. Lela insiya na kayo. Kapelsi ngayon na siya kaksakin kong. E pas na siya. E tala. E fin kong wangan mol. Papa na manas na siya flogin kot. Flogin kot na kemapayalom. Impel na kayo. Kemol siya. Lela mo large lala agadin focus na kaya masya asin kasaw. Usi kapasya mayok siya med wana chisi sila kalamisal Nicodemus. Unless one is born again, elte kaya nilya na gato siya ng God. At fat na large, bako din yok loming wikat kay siya. Kaya si akfalye siya, tagadin siyuk kumimpel na kayo. Kapagat kulo malap. Kat kulo malap lakom long proy lash. Pachid pa kafa malap, fakulo malap na siyong ke placings after placings makadis kay siya molash. Kadis kulo malap ke siya ulash. Time kier talik na tos. Kat kulo malap ke matkawak lash. Kat kulo malap ke molin kwe mano lash, kalash kay siya. Kat kulo pe ke mangonash. Ke finance lash. Kat kulo malap ke pellash. Lela mana kay wangay kadinor makin na geto ko shailong. Malong pa mana kay. Na manas pwingkat takadin manage ka steward di mana kay wangay. In fact kumyak ke moishing. Church age si mga lasulayak lakalim. Ketenel saptaya. Katlien na paela. O yan na kayo makiatari. Taka kalim. Kaya wala yung Jesus Christ. Kung tagay muli katla. Mula la si pam taka na kaya. Kung makalim yan ay. Kaya na tawag yan. Kas mong Roge belchinge katalle sui kaksakin kom kaya kom si pe kestla. Kadin taka ako la kadin long kas molum ke belching. Lena na shesh kadin kaksakin kom. Lela pe na shesh kadin proe lift up. Mat na kayo walash mta ketlik shrik natas. Klik mugul, klik matayin force natas. Wesh. Ne baba. Kier tamash. We permit kolash ke show shrik show lala. Kat proebe ke mit kolash ke local government lash. Ke state government. Ke national government. Kat proe ke leaders lash. In church. Koshay shidbel prod koshay. Matlalad fingi work na kayo across the globe. Katliye force yakwan fella sing come in control when a sham taka naikel King Nebuchadnezzar nege tokshay Rome Emperor Rome come Srihpen in control time of Gentile wang in God control li wan akum la meshik fin America ka China ka Russia ka Belching come still in control when a yotchi mafkulye Marshallala siya kat kalim kaya kas molum kaya pukla denin. Kumeta ko. Kumefalo. Or gagat mol sano flok luma kadali proe kaya mit manas slash kaya belching. Mit mas slash. Nak manas papa wikat akaya kat kay siya. Kaya manos. Shiba na akaya kat akas makinya kat la. Mano siya nga som na kafokat ang anash. Payok siya pa imit. Wan na siya sila kalim niya. Neke na siya siya pa isusta kaya ngan karel di kanilya. Papa long proy lash. Akaya kat
Layla ka din siya wala na lomay fatako. Palalas kayo klas ka mo siya nga tekan compare na kya glory siya may tako. Siya kumakena in control of. Agad proy ka mit manaslas, mit maslas, matay na hospital ka enchilos ka pelch. We kadak kaya ka papa. Kat proy bege, siya ulas na kayo ma'am tapeke. Asur lalos ka mit siya okla na las mapangla, ka pelch toto sumla. Papa we kadak kaya ka. Akaya ka la, o yang na kayo sikyak ke, wala na loom main flocking kat penake. Masih makum tako promise na ke mol mapatta akayekat shilba akes makinyekat la yurin wangen misa baba pelching gat shiba na proy kat proy katlik natar mit force wears ne baba masak penam ta ke sikosyo ko enslave na ke sinful nature singe kat proy tala Srihpen patient lang si kawulong wikat inlan na kayo. Akfalye akmoulyeyuk siya sa isla na nak insefalatlas. Taga din taga syuk ko may small siya. Siya taga kyasan Jesus Christ mo kayo na. Kapag atal sukak siya ko. Ito la kumin control. Kung ka at sefanna las. Kung kat mol silas. Bako ng yoklom, lang ka lang, wala na lomin wikat. Ikes la main speaker silas na kamaluto siya tigin treskal. Taman na kawal siya man, inta ka kaya, kokalan nga no. Ikes la siya na kayo may taga pelong, maluto siya. Taga din, ala, akmoulyeyuk long. Yok li ginagawa ka din moulyeyuk. When a kapo, may siya may tako kaya standard lesson commentary may kek na kaya week siya. Ka din know the message, live the message, and be the message. So we can proclaim gospel of Jesus Christ without Jerusalem, Judea, Samaria to the hands of the world. Kadalya sukak sigin kong kaya mga ko apa. Broy, kaya Jesus siya mitlang ulaskat broy. Amen. Amen.
Kaya kung malap na siya tigin treskal, ilash ke background na, let kat taka kitin pel. Let taka kitin pel in tak malutut na ke line chim singing no kon na ke tustian. Akalim mo Christ in mwet le shaklu. Akalim mo Christ in akfalye ke Srihpen Kweok pangan. Christ in akfalye ke Srihpen Kweok. Shepi da sapta tolu fasingalal kus na ke lu. Na wana ka akalim tarik lene kaya. La Belgique ke me masikia ke 8064. Istria mon la Emperor Chefin en Rome pang Nero. Elda lead matlangan in Svena Esoka City Rome. Na mwet Rome ngayon ito lalbarela. Eldan Dykes Waryakin complain orela me oya may nanurikla. O Srihpen call al Nero. Elda isla plaim singan sang mwet Christian mat lalfungin bel singan pa scapegoat ke manakluk shelter relangan. If ingat ito background al Nero elang siya masya. Na city siya ma kat ito panganan Rome. Akalim mo nanalatarian mo kay Srihpen from Kweok nga. Naral eso ka just for he can peel more. Lost lala pangan masimal kialan masya. Na ke if ingat liye and may sikyak nga na pangan mo lan mat Rome nga. Any nalulalos istri kaya napkanten pa may kulsingan kanaus lang. Dahil 4 yang nasil na ingin al furokla claim singan nasin mit Christian. Na pangipel si mapital da kam taksimus la kasin. Me si pital or makin insang kya sa matlal fungan matawat na Rome taga na kaya current Turkey si mamtawat kaya sapta si kaya tata si matlal pitang. Me sila or makin insang kya sa kaya matngan na living hope mataga fin shakshin. Sipa na kalim. Nasin matlal fun na kayo wain pel siya. Siya pe timeless truth siya nga taga apply na si kum musing pe. Me theological principles may taga na si kum na crucifixion, death, burial, resurrection lan Jesus Christ. Pau siya living hope siya na sin matlal fun na kayo and na silos na kayo siya inan taga na kemol. Mansin fell on the phone. Rapita el chimuslata siya nga lima siya ma Jesus Christ el faleke finchak siya nga. Wangan na pa makuluklal asyo el rekel kuluk na na Anwuki penay. Na ma Nero emperor sila ng Roman na suwohs nga tika in compare na kaya masima itak na finchak siya nga. Liye siyak siya tuko ke lalal fung loman. Finnewan makuluklom, plemi akom, pang suffering shema, taga Srihpen Kweok. Eke Asia, sapta lamal tolu. Taga pena literary context lan sapta shemit ke siya pide pataga ke fosingal siya. Suffer before glory. Pang keyword luoma pidels mosta ke sapta shemit, sapta tolu patigin na taga Srihpen Kweok. Fosingal aligos na galong lu. Srihpen Kweok lal Jesus Christ akfalye. Na fingat kita na papa na mit Christian. We will suffer. Tasak ta finchak la komo pa itaga kya glory siya ma itagang. Naka Srihpen order of salvation siya ma taga na kya predestination nga yok siya pa kading kapasyon na kya mga yok siya in kading taga Shamon yok kapasye ka
From Kweok kalwini na in kapatria mollo kum na ke close mai the gang. Fingot sum na kartile the mana ke wadari kadina ka akfalye matching kadina acknowledge. One makadil tikan ni. Elita dari la siya som nine kasao la siya som na ke hell si makat liye from Kweok ke pacl lang. Elita mana kayo. Na makuna kuma pa calling si madaga ali kalim ke gospel lag meto sapta longo lag for singal yus kan longo great commission siya someone need to preach the gospel pamatawag na ke church age si madaga ke sapta luo ka day of the Pentecost si ma pidel si sista ke ngun we met tamalut mat saplan Jesus Christ ngan pidel ra sermon si met metaphor lang na ke mawuching papin na taka na ke 2025 ka rewind niya som na ke 1852 hokas nongol si 1852 pang gospel day si ma wosa siya shun finan ko siya taka yesyo fukit ngal tolu na naman siya ka som we've been preaching met matalar siya preach gospel siya may taka na ke mawuching tasak ka din na ganito la suffering before glory. Someone need to preach the gospel for. Whether in long, they're gonna get born again. She must from Kweok, regenerated, born again. Get ngun God. When if you got the issues taken ngun God, got that song na get on a year. Man, the yok special katashken. We saying it, but day of salvation. Now, my Christian na kayo, got issues taken ngun God, got being justified, got converted, got lawi, malan fell, got not na nakitokasalan God, got in remain, persevere, remain as Christian. Pangama ko na komo, kaya mawulsing, got remain Christian, persevere, remain as Christian, allow ngon God in ekal katle, pang sanctification siya. Ngon God, aksuwohs siya mo, aknas na siya mo larsa, so we can become just like Jesus Christ. So when we proclaim the gospel, God faculty gospel, we know the message. We live the message. And we are the message. Bakit ito nag-from Mochima, kadito ka, from Kweok, me, Ezekiel sapta, told you for singaw na kasingal siya, Ezekiel sapta, longol, akos, for single makers nige long dit course. I think at later na maluwa by sikyak to gun me remain Christian sanctification process makatar. It's an ongoing process makatar kaya nang maluwa by sikyak to ko pamutula siya katsum nage mutula nage crave larger. Natoko glorification, suffering glory. God aske clients up saying be expect to suffer if you're followers of Christ. When pangamak answer, we're picking up the cross and follow Jesus. Te picnic siya pakadashkan, mayon siya pakadashkan. God nget la liye fin shaksine. Ke Jesus el shuptrupyak, aolla, neke autolu definitely. And at the same time, we're looking at the glory days to come. Bangasham from Lalpide Nakaye. Christian in Belgium were being used as the scapegoat. Mwet rongan in the Lionel Nero, or mwet rongan into Yaklaini, mwet Christian, mwet lalfung in Belgium. Now, the Ganashikom Dana is the same theological principle. Katakadana, Shakshin and Jesus Christ, Finne kat kuluk yamawilsing. Finne wang makatara kuluk. Rekat kuluk, Jesus Christ, pa shikatrak, is the prime example katin follow, len nakayo. That's suffering mode. Nakat backtrack sum nage.
Masima ay siya alsam from gunke ay siya lamngal dolu. Tam napa talik natin kat nga they miss the point. That Jesus they miss that he must suffer first before he's glorified. That miss. Manifo, dan mo, masaya siya may taga molal dala ette suffer. Masaya siya taga release dala liki Emperor Rome. At siya mo, masima chair maya lakalamia. Ngon man God. Nga sumos na mga kawain siyos, they're not seeing the spiritual aspects of life, the truth. Dahil nalila, ngon, muling nga na pomola. They were seeing the physical aspect and not the spiritual aspect. That is what we need to be seeing today too. It's the same theological principle. Muling nga na pomola. Na ifingat muling nga, kada ako lang nag-flock lang mo every second. Lakum niye, di ba katsumon mi siya niya? We're talking about something else. Focus lakum, proudly lakum at di ba flock sila lang. It's worldly stuff. If we got worldly stuff, we're doing the same thing that Israelites were doing. Masaya si might suffer. Masaya si might ganati aksikoso kilos liki me metrom ko kokolan rom mo. Sikoso klase might Israelayin na. Sikoso klase mga kumin na pa spiritual freedom si baptized in the Spirit of God. Na ito ka suffer. Glorified kadin taga Jesus te kangan when koluk siya masikya kike kada na vidan kad nganash misya nganash. That's why Jesus came, so we can be born again. Not physical aspect, but spiritual aspects of life. Rome saptal ko sa kalime mo molingon pamol. So that's it. Evin ko matamoli ni kwaingen. Para tiging treskal. Kadel sa palmalan si tak kaya. Kaya maliti sila takang. Siya pita saptatolo. Fosing alalgos na kaya long lu. El tolla bel na yok siya. Into remind us la. Ngan kat pa ka din ngin. If you come from a jackso tiempo in some Maui, and you cannot figure out how to live in spirit, don't get on that plane. Do not get on that plane. When kumette som kaksakin God, kumesom in kaksakin mafel. No, be right with God in. If you misuse kyangan kumin som kaksakin God, be so. May nga kapanantan siya nga kaksakin God. Akfalye God. System na kayo maurektasin mayeta. We need to start destroying it. Para force katina loin na gamulingan siya at loin na gamuling equation nga. Para tlit natin ka nga force siya. Make lutut kikiya. Leaders kikiya matasyaman mapay. Naragapel siya nga. Kaya siya pin langkalang pakot ng yoklan kat na si Kom. El si pa uskat magadin si pa purong inakes makinyikat. Some from lan might stop prophets in the Old Testament na kaya might stop nga. Tone kaya message lang is very severe. Tuwas lel. Tapos kaya po kaya message lang tayo nga pa me mercy and grace. Mole si pa nagadlash kaya. Para chisel ta misya mole jak. Te magadata kam tarik lan mitkin. Tarik kikapin kalan sa ba makatagain broikin. Met lash na kaywa churusim lash pa kusay. We start in kusay. Move na punglap makil, move na punpe.
We start Koshai, make sure everyone is safe. Jerusalem, Judea, Samaria, to the ends of the world. Everything other than born of the Spirit is dead. Met ko mispellum kemangan. Met ko mispellum kakuklan mayeta. Tolla pellum na kakuklan God through His Son Jesus Christ. With that, kat kulo malap kaklan mat na kayo na kipelching eh. Kulo malap kaya poilan mat na kayo. Kada ka tigin tres kalan daga. Usya malutuchin na get to stayang eh. Details in times of persecution, maintain your hearts on Jesus Christ. Kadin te suwa trauma, o kadin focus on Jesus Christ. Ukwe na malaki atar. Mishenge 2025, Srihpen na same truth. This is the eternal truth. Na kumtikan so mis kemashaya. At ako na kaya Genesis ni kaya Revelation mo kaya na pang an absolute truth mapayalan fellowship eh. Pakaslan kat mo kaya na wang masyaya. Kat kulong malap ka aslan mat kaya wa kat kulong malap kaya mat na kaya wa tagal kaya pa pasalos kaya pelching nga ngayon na kada sumnarol tigin tres ka lang taga fact na med nam ta kaya background nam ta sound tigin kung kulong malap
Tingin kumlong. Well, akalong na. Long malam sin kat kimulas kewa lemistilipan, lamilipan. Loke kat kain mano shoot pataka kilitu sengain wimet lasha. Taka ni praile lipsila kas wala na ke on makamposia kinge ke pasama kat lipsila nge. Wipe na kalen metlash mataka pelkia pasadar ke pelsinge in we got the fellowship killing missing here. Malip sila na ke kum daga sam kun na ke mama katash ke ngaila. Naimel taka misa dari ana ke aisel palya ke sovereign servant singe. Na paina ngara kilta ka in kata daga katangla na ke misa singe ka makuluklan fella. Usina shesh si kosho klase nga ako minkain taga orela ka pasla last na sil. Mga ka din diya nag-plan of salvation sila ngila. Paya na pala lang sikat. Nara kifaksingan kademdak fast na mit kimalutut maasha. Alayok Srihpen taga silongwen. Na Mr. Lipanin kain usi literary context. Naingan caption ni kaya mama kataka kyan ngaye fast na mit nage fasikas mataka nge ingasikat inkain taka matawak akiye akataya si makate askya nge lalan fungila metaka orala punchline kaya take away singe kadin kain caption nage saflaya na kadita message nge ekat pa message nge in makain sang na sinmatlalal fung ina kewa lamakat long ke on nge yok ligi na kewa orek malan Jesus Christ fin siyak singe elak sa fila dari napanagate vastamit kimalututa nanpain gusto kewa matakaan kadagilin kowos tukun katarela lutilas maasha na kipel singe nga usi papal natasha kain finefto lagi ritlaga boskan gasha yake malututa anak akmoulyeyuk kanas ke si Peter tolu pasingalakos nget longa luo ke Srihpen lemistilipan el dakale akya na session kalem masira ale langsi kalala pa mayen efinias mwet si mga ito mamta pekun malututa penganalen panang email ilung ka pwen yakun malakun palemistilipan na panang arametiga taka kadin na naske kunayak kai sikyas makadin na kadin kunayak kemerit singa yok na kikasing di sava katanga na kikas kusaya men pangatak sikilengi pa yapolang katsamram kun na ki Hebrew Aramaic Greek na pa kadita na ki katsamram kun pa na ki Septuagint ki language ma lenglakean English na fakusay na rakadam da ki fo sa singalal ko singan patak mo the Christ in misa ki makuluk pel sefanna akfalye pel na kewa siya suwohs in misa aolla sesuwos elan pwen kowos na yurin God Anwuki mano akmoulyeyuk elan akil molin ngun somluti na sin ngun siyam tayin kapur nguningi malan matchatye akoskat kelta kumfushash in the panalos kinoal ta masay aksukuwa matay kurs na siya matay naksukuwa pa ta molyakle kikofa kofse inge akilin yan peptais siya pa may molala na suwohs in pel inge tiya regin aolla fokfok ligi mano rektain
siwala na singkat kisulela pa ye lan kay simet masinge Holy Ghost like Srihpen mwet lan Jesus Christ siya suwohs na kasao mutale pole singkat elem fin lipuven na kewa kanin wal ka na kewa yeneng yengo katani pray Patilo malap to singkat papa ikaw makomesi na shesh mano singe ke ka kumusi inakaye molingan las Gadin civil ben ataka ingwemet west kewa Ilchi de lipsge gaslom Hükmet takşaylom maswas waslom Katalal fungila oye singe pindattaga ke pele na kewa kashikat kadinikin matlalikom Gasto nakalimila Mutawagin lalmit mit panchang singkat Katfin ketagi kaslom Kate kolmol silas kaya ke mano singen karmin Panangat kulomal lap to sumgat papala mi kesta na siya mayen kasom to ka kalimila siya stari anagi Paul el fakta sil tomote da kasom mo to ka inlutikat inkai ka dakshiwas sigat naki akalimia to ka sil tamlalipan na mistalipan ke lakalimia ke lutilan met pala met saplo mingi Kasya to ashta shakta taka inakalimye napan kalang pakoten inakalimye na shishla makuluka kadetala ekoshegat na nagemood mapatpat sima sham kinyakni kat kewi matulay itong inais tayfuroin molash tayfuroin katangla masyaf tayfuroin dutike maswas pailom tayfuro ke kasha Last na sin matlili matlala. Kat kulomalap na siyang papa. Ko kumesi na siyesh. Eke kumrek maganyak kat inalan kalansap. Inkayim wiyak fasye rek mam dalom. Rek maloma madal. Anake aisya saptaon kos fastodu. Ay beke fakira kos fasal ko kalimni. Kadinge ako lan fast namit. Kweok-1 na dum siya patkia dahil magluklar fin siyaksing kikatekin metlalal fung ito ko rala kapashwo wulas na siyong anage Paul el faktilyo koren na may kos ngalit kos mamatal wangin le masasil matawe o yesingi pakalo min ganda ka na siyesh the paraclete singi ingana rekma magat mwet at ikay na rage kala Srihpen Kulo malap kisya. Sorola fin siyaksing siya pa peptaisi. Magat ene na nash kisya. Kom edify kay lofur. Maptati. Kipelsi. Atesi na mapitel luti. Tati na fellows. Leila na siya kadin fast na met. The man na kayo ang katak fast siya. Hindi maki kalan met. Ay maki ngan madalo. Kinwan na dum. Katakulan fast na met kipelsi nga. Lalfungila pa Jesus Christ ilwin kulo si fan nandum to ka misa kung nandolo el akmoulyeyuk katang la misa makuluklan felsing at lalfungike amen Sige nga tumulut singa amistilipan nga isla when sharing singa in mga tagamet ke malututo alana malutut singa na kaya kalimiluman finne fast na limekos Kaya cash. Kadinta ka dive into it. Ana ki at sumbrain pakanay ka. Kadita ka rectela kas mana ki at feel like it. This is a way of life. This is a conviction. Walang should petapol na tok. Fall tari kayo ka. Kat fast na mit kimaswaswailan gata. Shukmet tok shailal. Narakita ka kalimin na siyashke. The Christ in me siya ki makuluk pel sefanna. Akfalye pel na kewa. Elet te shoot pata kamisya. Utyak silal masom na Calvary. Usyak sing sa kongaya. El te ana ki may kisya firma or ki Levitical system penganalin.
Ka atonement siya na ke rekla ke yesi. Shukya na afunya na makluklan mo da ke yesi. Jesus Christ in misa ke makuluk pel sefanna. Akfalye pel na kayo. Na panangara kadinetala elus la makulukla siya. Tausin uya somla. Patkevin saksinge. Mesir ang akong sak nalolo. Mesir akat shun matwa makatashkeo. Mebekat sanu. Kat teuchak ng kalkal. Wengat finde samtek nagkakasinge. Siyala na marasong si. Kat siya na iskat taligidari. Siya suwohs. El misa na aolla suwohs. Jesus Christ. Siya kel magifan na panangara. Tuloki. Kasi si makalim siya na pala leprem. In offer of his son. In makisesi. Fin long sik. Moria. Finon Moria. Nga kong masingi. Pangun yakat. Anaki polil fakirum singa lu. Fasi. Fani naki. Fastolungan. Nga kong milsifena taka. Ana makisya matal. Emolsi. Pangayalo pa ilak kong nasingata. Men. Elsia wangan makulukla. Elusla. Moulala. Lafo ka na lasifena hinkan misa kisipakko. Ke pelsi mat siyokle na la sa fastigi kata. Kat foratati. Kat fakseviki. Asurlash. Siyasmaklas la. Wen gulo singya kalimila. Kat na kayo malalfungi mutulle. Elemol takaskatyak Srihpen. Nara Anwuki elin mano o akmoulyeyuk elin ngun. Jesus Christ is fully God. El fully man. Ilash kimata weka. El dako. Aten mwetsi. Da fail. Na pa elorela mission lala usma kuluklasha sonna finjaksing dari. Nara pidel da kain sam kun. In the advice ya kummising. Ke sovereign servants ya ma aisha shaman ke aisha lamal dolunge. Nara da kana shish kadinetala. Elne Anwuki in mano. Akmoulyeyuk el in ngun. Katmul si bange. El fully man misa nang akom. Ke mano. El fully God. El molyak in ngun. Ora ke moli ni kwela el ke pel si malasum na finsiak singe. El tang ke pasasi. Heloi. Lama sapatani. Katla ke form fastigia. Pel si fan na kumkande ki pebolo. El bangon papatamalin ka sraw. Katlak. May nilaulya lakom. Pasash mo ito. El lipisi maguluklakom. Som na finsiak singe. Nabay katangla. El katangla. Napafakla. Kowos fin matang langalan may Kweok siya, tiya falin orek na suwohs. Mayan kowos akalin la, pahingi malang silan kat na suwohs, mahingi mayakin siya wuya na suwohs. Ta may miye, in kaksakin yak kung fin matang kiyan wak maurek, na siyum kisipin, kumrela si magulu. A kung fin matang ki Kweok, siya orek na siyum ki, kumramawo, God elfa akin sewoyekum. Nara Anwuki Jesus ke mano. Advice that pida pa. King akom eken met kalan sapsi. Ay should be ngetta ito ke ay siya faktal ke ay siya lamal dolu. Si fela siya tako mo Christ Ahkfuhlwactyeyuk. Kisipin Kweok. Nara ke taka ke fas luo mga readingan. Siya kumkain li ke luo
pite saptalu fasingalyan ke longol. Confinali na ke siepite saptalu fasingalyan ke longol. Na kometa la masimas anay ngaysya ginge mana sishmat lalal fungi magat egen Kristin. Na isam king ataka shamram kin remnants. Kigatta ka orela ka pashlash ta sin Jesus Christ. Nangako mo tayla. Nangakom taka na in eken. Kakataka na paye. Inkarnetaken. Farmais. Oye si malsom na finsiak singe. Misia shasorla. Mayen. First yung arit. Panat nga nga takata. I'll suggest in nga sin met Christina. May palapek kayo. Na kinga ko may palama kayo ka, laylain may kayo kan hindi makisipin katara makuluk. Akat fine pala kayo, laylain mawu pasipayan. Mayan Jesus Christ il example siya tagatari. El shikasaksi, wangan makuluklal. Yet, el suffer, el misya. Nara, taka na si kumka din dadala. Misya lala mataka kisipin kakayok lala sipin maki makuluk. Na meta ngatang lima ilkuf is defeated. Na pamasmos la kalemye. Il makifan na kumka nito. Ma misya mangulyak kipapala. Kadeta kipapala met malutut papala na pacl ta akmoulyeyuk nel palastris. Dat is na misya. Dat is pa akmoulyeyuk lalaka. Na pafakla, he was raised to life in spirit. Pamulingan si masmanyak ngen. Na misya sila yung pel si sefanna. Ilta kaslagan sacrifice. Samo tutyak sila alma. En davintangis ka utyak na Jerusalem. So we akfalye ka final kaila. Well, yes. Kil so ma, it'll become the Passover lamb. Nara kafasi man tafakyang dikun ka final kaila pa. Ka fwen akfalye pretmawan ma akpulol kya. Ki pel si ma delta shuya kinti foklaliki. Dikun angel of day delta ka. Kidel moshula ko junlom silosa. Angel of death, lebufen lan miselente. Unia won si Shane siya ulalosa. Nara, dahil sana mukuya kara pret maalos rek magine, wangin mo akpulol ke, 111 ke. 11 nge 11 na is nge, kumlikiya ke flong el pelolak. Ay pa na nga kung, katafan na atin rala na katindag, si vena iwak katyak, si vlatyak. Melak kanilyakin na ke, matma, ta footstem ka snap mange mun nga orela mate pangan na naklamit kulal fungi chise silta ka mise cash na phone nakat sefanna yatan katlash nara mise sila nga sacrificing is sufficient el fall pel sefanna elette sübe mise sübe aolla. Akil molin ngan, il so malutina sin ngan siya mata in kapur. Nganing e malan mat siya, tiyakos kat, kil da mongfushesh, in da panalos kinoa, il da masayak sukuwa. Matay kus masya, matay nak sukuwa pa, da molyak lagi kofa. Nakatakain prekin siyenge, prek siyenge, kat fuloklaniki, in the spirit si masamsam kunyak nge kel molin ngan nara akkalemiyak la pafak mo nganing e malan may tiye akos kat kel ta mongfushesh in ta panalosya kadita la Lucifer elorekla na kyato pa siya wo pelamal Ashte Bufentolu, Lucifer, Michael, Gabriel.
in sefalet singe bright singer foot Lucifer nail ushitavo tolusin bufenna the koligi in kashaw a foot talik na taleta mi veligi karten del compassion yorella fako na kuluk pang nephilim kumwende ke chances up down gosh kata kufon gosh leo on gosh leo nielos paulos olos falet algo shakfit algo shnlang sakir klamalos kadel mo hawli lang arela metni nara ke shonot singa tako te relaknas na singa napafak nge el som ingain akkalemi na selos na ngatakan fact na suwohs it is finished ngaurela tayo magunak masima mo itapang mo el divided el mong fushesh in the panalos kinual masayak sukuwa nara kadinan ka nakela okay mesi win nara ni in kanawag siyakle may generation jingaya tana makuluk siya ingin ay los kapsya mo masikyak mo siya ingin el kuluk wapa na masikyak kipelal noa masinsin bang nara tako na sikuminan ka nagifasing la spirit si mapampang pneumata sing ikan sampang nage human spirits ka demons angel mange na pa fakla el som nage spirit ngun in me prison it lost matisobe long ago when God waited patiently kipel si Noel Masai aksukuwa. Natakana siya ka din ito ala. Way siya, matal ko siya na mole. Pusya ka siya, pangan pusya si mamole. Natakana siya in kasin siya, kil som nga, siya spirits nga, napangakalim nga. May proclamation malsum from na silos kaya. Kanin mangan kadin matake marita. El som he went to the realm of death, to hell or Hades, and preached to the spirit in prison. Akalimina la mwet lagi pelala. Meto saptasi. Fasya nagalungol me ko sham kun nag-isusle lal kingon tako as a human being. O yes, eba na palugal na verify. Nara ka sham kun spirits nga nag-fallen angels who had sinned by marrying human before the blood. Pangan fa ako ma sham kun yak na kaya. Napangan o yes si matakogi Polan si manuel masay aksugungan. Yasyo klongol. Na inakalimila noa il aten il siya mamit palang Europe ma il lutipe na sin unbelieving people. Narakifaklat piteo il siya man ke siya pite tapta siya fasinga siya lang Samram kun nage spirit land Christ elang elos ta shikein konekla piepelse fakalaman takalan lense paingi pelsi mangon land Christ shoni los ta shishni nage ke mekayok siya Christ ele eninan kayok ke wala na siya etakotoko nara nga kuminitola impel sila noa nga el shalakin represent preachership and ramram sin maita. Naki oya si pena mapidel kan ramram naki community ma ramram si kipel sila nga. Na kalman pa
Christ siya nakasikim tawa kaya samsam na siya Noah na Noah ke lusian Yesyo klongol ngan ke el masai aksugungan na nakat finson mo ke channel si son got siya mga shimon na fastolo ang the fact la na lem ka del fact nga fact tiya falela mo den mo nitok elos mano sa kawil inge elos fact tiya mol lesligi Yesyo fok longol nara in balan pelsingan pa fact la God was waiting patiently for any to repent of their sins. Akilusian pelsingan, wangan silos, pasisel indaka, inkain, for lagi makuluklalosan. Nara elos pa spirits ma in prison masamsam kunyak ne. Man maki elos kapri ki makuluklalosan. Anak kita kage fasting alalikosan. Eldal pa souls of the evil human race of that day. Napakalimiyak ma edelasin edis. Pangansien masang anansalakun akmoulyeyuk. They died long ago in the flood. Now then the son of final judgment at the end of the age. Nara takana si kumka pidel takang Indaga kalemiyela oye pena masikyak manungal sigen samsam pape pidel taka samsam ke takang kadinetala masikyakan pa Noah and his family were righteous. Namatay kuspang and metikash they were the minority among huge majority of evil people. Nakakita ka na kaya singela kat pilya ni kash masing fin fellow. Na finwet na kayo ang fashion singi taking ganiklan masuwohs ako tukoy na fale. Kada patatyang pinag-Yesyo klong ulsima sikya kipelal nuang Noah na seulala. Pero Joshua fact, as for me and my house, we will serve the Lord. Nara kinuwal ma, mockery nga sikyak na sil. If there's unjust persecution, papit ako na sil Peter nga, nagimwet ma, esamram na siya they are also facing unjust persecution. Na yan na nagipelal Noah, when convert, narata ko na si kumgadin nan ka, and nagipelal Peter, the masin kalima ba, just as Noah knew that judgment would come, Peter litope, la ashlensi, makatpapalema, judge fela singepe. Inoya sipe nama Noah seulala panmoulyeyuk sunod siya. Kuswin liye mama sikya katligan news again Texas magkakatabel sumna. Nara eldal panmoulyeyuk sunod siya. Maelos ma welal Noah. Elos ay pemoulyeyuk eternal life. Narin maston misel and Christ emoulyeyuk and naki tukun el soak na yurin kat papa. Nara pakalimimo he preached the triumph of his resurrection to the fallen angel. El so in fact na silos na katangla. Ngange emoulyeyuk. Now it's like an announcement, simply making an announcement of his finished work on the cross. Kaya so min shamsam na sin ngun makapur in prison in declare his victory. Na shamsam kunyak na prison siya mat shamsam kaya il papang be a peace.
Ano storage place sinasin evil angels. Nara masing ito kan confirm the fact ke testimony lal inak ay Noah. Nara intakala as condemnation. Ongay misye na selos na kewa masangas lalalfungi. En nakikat nan ke siya lal Noah assure salvation na siya Noah emat lalalfungi. Naratakala sikum ka din diela ngun and fallen angels nga pacl ke Genesis on ko Srihpen aramong ke fasluo. Katasin mwet lang liyak la talikmata ningi aska mafutfut lalagi kardena. Oy ngelos payak yak selos lang siya. Nara kita kalat pite el taga ke luo pite sapta luo fasakos ngil me ko sange. Katel tie molel bufen siya rek makuluk. Ay sesuwos la na in hell yenelos kapurwen los lalab sano lenin nananga. Katel tie molel la fela siya meta elusia shonot na fin fela seses la ke matcha tie akoskat. El molel la Noah siya faka kasuwas langat we met na itkosya kan na Noah dan kiela taliktolo na dala dan kielo siya. Get shoots up down ko silange. Kowos ko fason ko siya. Kowos ina samla lupu fen siya tiya akfalye ko si may tekyang na si Elos. Elosis la en ma akwak elosin matawe. Elos kapriya ki senin en los mapatpat. Yen kadil fulelos iwe insano len la lapse efananan kaya kelos. Napa masingan el kain taka kadin matawar korela link si kelupufen ma me fok ngen ma sham kunyak tage judgment ki shonotsi makadil sa boy makelen lal noa. Nara pa fact na ke luopi tela lupufen fok langan pa sa payak na in hell. Nakitel fact hell nga ana nasen si del sham kun na ke casting a Tartarus, place of confinement prior to their judgment. Nara taka inkanusin na ke mga kumita ke ital som na ke pakandabak mo el nga. Nara katapel Tuh Christ misa molya ka napasmanyak mo el somrala proclamation na selos. Nara kigatum na ke lupi de sapta lupa siya ko ravak mo katel tiya molila lupufen siya rek makuluk. Nain matawag kalam na si kumla lupufen rek makuluk katel tiya na molila. El sisalo siyang na in hell but Tartarus siya nga siyang kun in pangan siya ikat finatakan across an yenelos kapurwe en los lalab sanolen in nananga. Nara mayangan makatsamsam kundi makapuri malsom preach na siya ngayon ka som na yorala sinrala proclamation naan katkan din nakalim kita pataka utaka na shesh na ke samsam kunyak na kaya ngun koluk ma sikyak way siya metigi Genesis on God flood singa tako. Na uskat me kadinatala Christ el katang latari. El somakalimin silda. It is finished. Nga rela, nga pange. Na fakla, kof singi aklin yan peptize siya pamemolela na suwohs in pelingi. Tiyarekin aolla fok ligi mano. Aurek tan siya walela na sinkat ki silela pailan ka simmet. Masingi molikos lagi Srihpen sivil molyaklan Jesus Christ. Nakikat samsam ki kof esunot
napapidel ta kay nakatay. Ilangan Noah, ilal pan mo laten na walum la. Pitse si matagal ki baptism bangan. Na arak kat fina sham ki akel ki pacl. Nakading ko na ekla, mekal menakal singan. Napakal mila, te aksuwa, kati kufan pamulala Noah. Tasat ta kalan God. Convey na promise malulalaki. Narakikas krika utaka na shesh nagipa pitse singe. Narakadeta ka shamsham ke week singe ta na kadali kainin me graphic images matagal ke pelal Ezekiel ape. Nagit shamsham ke pitse nge el shamsham nagi el ta ka sholayla nagi mwet ka event object she. And then foreshadow she. My shamsham gun essential idea she, a perfect fulfillment she. Nara nage flood water nge, ilda kain point nage baptism. Na nage shunot she, ilda ka as a judgment na sin koluk. Nara no ilda ka elusive deliverance nge, na ilda pokle losma anglol, akshikyaten yel. Mapatatyang ki makluke. A Noel a sharikat na ke mold sasesi. Na mold sasesi nga takam ke fun na ke Jesus Christ. Nara masing nga taka la fin Jesus Christ ila shinkat. Nael shikat laliki elos matale elos masyuk mold sasesi. Nagisham-sham kunyak nage baptism nge elakal si maakalin ye nage uleng sasi si el siya malang siya relang o yesi nge el akalim na sin Christian community lalan la el sikin akalim na selos la el siya matalal fungigit Jesus Christ o yesi nga nilakal siya Nara ke Christian community nga makfasya. It is not the ceremony. Teke kofan. Kofan, fingat mot kama el aknas na sila maglukigi manos na physical cleansing siya nabangan. Tasak ta masi mga kuminina pa spiritual cleansing. Nara nga kung vinte shoes line ngon nga kung binatala water baptism siya el ten aolla Kweok-1 sefanna pa el outward symbol siya makalimye inner transformation siya la kain sikya fin pay na pay na ka-Jesus line ngon Nara ke pole la kalimye ke Roman gos fastolun gil me war lang ta kosin tieta la ke got baptized in sefanna in Christ Jesus pataya pele baptized in sefanna le rol ke misa lal ke got baptized le at will at bakpagi will at misa ta nana ke akmoulyeyuk ke el misa ke wala lal papa got faye bekka in molken simol sasya The Srihpen kat sefanna rol ki kat wela in misa lal inoya sena kada fa akmoulyeyuk yak ona ke mol. Pole si befakta sin wal kelatia postoli saptatoli fostolit kosma. Kospe place len ka passion na yurin Christ. Einge kos no komang dari mol lan Christ Srihpen. Kaya samla na sin Church Colossial mo moyen ki kos baptize kos with Christ pagi kos ay pe akmoulyeyuk in Christ. Kaya Srihpen lalal fungi lowos ke kalan ka akmoulyeyuk ki misa. Siya suwohs na kasha mtale po leyot elem fin de buven na kewa kanin wal kan na kewa yeneng Nara masi mga kuminta ka na ke inkalem ke pa
akal sina pa water baptism zinge. Inkan akalimina sin mwedin fellowship loman la kom es kumyang na sin Christ. Physical cleansing si elte ana spiritual cleansing si. Faklad Paul ilakalim ke siya koren sapta si fasingalit kosh ngati atakan baptize si mwet. Ngatakan fakak ke pwen singe. Pwen singe Jesus Christ altaga misa aolla. Katang la ba kalimiyak nge ke fasingalal kosh ngen. Abal som fakla it is finished. Mana ke wakatara saye maganta akakain kun malas mo ito. Sefanna siya si kuma palalal fungi. Pasikya ke finchak singe. Esamyen paradise. Na panang renta ka na si kum. Kadinita, kadinte, mata, ayen siya kin, Messi mo. Sheninalan, Jesus Christ ay malala. Narata ka na si kum. Kadinita la. Ilaksa filawrik malala. Nara, lame may kayok nga kung palakin mo singe. Kadindila. Christ il matang lamang kewa. Ingin Ahkfuhlwactyeyuk ke Srihpen makayok mal da palakin it is finished. El misa aolla. Pela nga sang sila misilipan nagan siya fanchaliyawi. Lamala. Kaya katarila kulomalap ke akdena fanning si matakar orol tigin tres kal ke pel siya. Kachiba na kadatakain kaliya maliptuta. Alla yok na pa kalmen me katangla si machisil ralang. Paano nga masma usi masyafla si makat akut na ken len na kay wafing saklar. El som ne ken masyo lupufen kuluk nga. Petsa si mautakan na si koma for eternity. Man na kayo, el kanaus na phone, nakatang na phone na makuluk nga, na el som mas lepo leyo run ka. Na mas nga pangamin ang karing nga na, lefo loko, flok siya nga kadinan moling ngun, ke flok siya nga. Na when I get ka si mga samram kun mo, tala miss the suffering servant si mga samram kun niya nga. Eving kada katang lawan na Jesus Christ, na pa nga nasin aolla. Na. Wana tikin tres ka lakat niya, masing ba yok siya nga nasin aolla. In aolla, sivit pa isusla. Now from inside and out, kada ka na kaya, weapon outline si Marik like a temple nga. And si ma, high priest siya mas utsak sefanna chisel utsak na ke eslangan in the Old Testament pelsin yeshe high priest siya utsak teof yang kupuri siya utsak ushan me perfect lamb sungan sumne ke mercy seat of God English na manasingan for singalal course tagakalam mo it's finality and pataga Jesus Christ pelche fan talar len na kay wata ka siya na mnas pelche niya siya ay pusingan utsak chisel daga akfon niya masingan we need to be there in that very possession in that very location and matal si ma ay pusingan fan na taga kadingen na fon na kay utsak na insingan in a spiritual sense, kat na fon na kain utsa insingan when Jesus il shalik and chike temple la. Nakat pa temple lan kat. Kat in for lao da kisusta ka ngan lan kat. Peja di susta ka ngan lan kat ngan nakat work in that in the inner being of life. Tagar ma limekot ma ngan pwen katinara pel nakawa ka mo la. Akfalye pero ligia lal fungi ligia fin shock Siyang sin kating pel na wag mol sila siya. Mana kakaiwa fall in place. Mana kakaiwa fall in place. Nakamol siya mga uminanas ka nga. Ilaflo ko. Na nakadim tayo siya nga. Kaya flok siya nga.
not physical, not the outer court of the temple. O ina ka rin matay linen siya ma. Sisilfat na siya matay ko siya kaya son saptago fastong lakos. The only way you can worship me in spirit. That's where we need to be before he show back up. When pangamola. It is pretty much not the physical aspect of life. Tarak tayo fingat morning on, kadeta la, kek na sikat, kay sikatin tala, kat patimpalan kat, katyan la karingan. When kat law siya, lan met wisdom lal. Spirit of knowledge, understanding, law siya. Spirit of fear of the Lord, law siya mga na siya, when kat morning on. Fair na can understand that. Taldi ka. When Lord fella siya, na wana tikin sa kalakalan mga, kat mulkin morning on, nakat reflect morning on siya nakat lost siya. Kat know the message, lift the message. We are the message. Be the message. Kat pa visualate siya na sin fella siya. When la foloko sila nga, you have to have the righteous clothing on. Siya Jesus Christ. Makain. All God as we are living in this dispensation of grace. Morning nga na pamol. Namni siya nakalwan eh. Talik na din ka ng recheck, Messiah, talik na liya suffering servant siya. Talta ka na physical life, physical aspect. Mwet kung silang Pharisees nga, Nicodemus. Kung ay siya ilaning siya nekya ka fakya. Insiyan may tapanan mo yak. Nganan may siya. His spirit need to be born again. If ingat kuflan kapasya masingan, naman na ilya si pagkatas ka nga. Masing pailya imida, if ingat kuflan konekya, when na machima, ito masaplan Moses, ito Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. Nicodemus, siya ka masaplan Moses. I can figure out that it's a spiritual aspect of life, but siya kan akskosi siya like there. Ito kan free God. Tako ke insies katin isus ta yang manual. Ngamnasin silbe. Our soul need to be born again. When kat na from na mishe ke karta na fiden. Amni if ingat tirala ka pasingan, para ka tinam tasamon, utak-yak siya. Utak-yak siya pa na kadin sumon. Ako nila, pen na kayo. Nangakom, we're gonna spend thousands of dollars to go to Maui, Ahkfuhlwactyeyuk silang lame Jesus Christ. Bethlehem, or me and you cannot figure out isus na kang ngun katsing. That is the same concept that happened to Nicodemus. Narayan na kadin siya na follow. Siya liye o yamay na kadin matakya. But if you got morning on, nga fat na pala, and nukewa katsum na we. Nukewa, we will be physically fit, spiritually, psychologically fit, spiritually fit, intellectually fit, socially fit. Our environment will be very healthy. When kat ka ngon man kat, wisdom man kat paus kat ngayon pa, sikat na sila Daniel. Kawak tululala. Askayel dal, lanman mediyel dal kedal tupuk. Toko siya Nebuchadnezzar. El fo siya na pa, kamaye, lanman matlan. Walang lanman matlan fela siya. Wisdom inan the kan kasaome. Connect yang ngan si maya na nga kum. Morning nga na ba mo. If ingat tina mata kya, na para ka tin na kan talong, liti na po wala liting trust ka rin. Inan ang kalwaniyak. Someone need to preach it. Kung na, in fact na, el tita ka may na,
ele dalla pange mas mo yokshpe me pange mo lalo eli ke masingen taka mettiki mana kayo pange tisarlan ka masingen taka mettiki man pange mas ma mola met na kayo San Jesus Christ na even kung tinali connection sinage spiritual life singe you better recheck yourself nga kung kain falen me das most na sketawi kop tilige water if we're not born again mana ilias and that is why ang alingan na tamlichwa nga ta pangunya ke len ako ti me korsom na ngan sipaflo don't you digin mekil pe nga acknowledge ke pelching munya kin karingin relationship na ke proy na ke oya na kayo nga ta ka nang chinga digin interest ka makat elfat na silan ta ka kumni ngay ngan ta ka ngan wi Akyoki akes makinyekat na kayo wakatin morning ngun. Evin katte mana ilyashe. Na umte kan kia pa ya. Mat Krishna arti kan kia pa yakla. Man mat Krishna silia ki kangan katla di na maeta eta la wangan fakun ngun man mat ngan. As mat kol tu yaki ke church ke samram kun langse. Kumangatang naliye na ke aolla oye kumetana la kikia. Kankin kanchingan. Main para mat choose Israelites nga force. Paisigel da kasman nga mat nga lutikikia. Ne mata wipa na force. Nga kung minvinta ka na rin ka, Jesus Christ through the cross, gospel lang Jesus Christ. Kada ita na pala me kanmen mula lasing. Jesus el akmoulyeyuk el katang na. El sumarsh inkasaw pa penamat Kristina. Katang na dari. This little time we have in this world, manashil, kad in fact, gospel may tayo float na Kweok-1 na lang. Alersu, kaksingin gade, akta yan ang wo matigin al tagal giyang mataflo ko ng belalan taga, kadat ka akilan may tanalin, proila kalye, may lutut na wo si malchi na siya, usingin. Tingin sa skal, kumukulo na malap kaya managaywa, pangan, from na, insang akmoulyeyuk at Kweok flock the flock Jesus the flock ano yung focus na kaya niya again lumalap ki kasha na yoklom matago kasha kat ki malitising pala na lal na pa kadataga pe ingay matawak Literal offense sila na ki malutuchi ka shenri yung may na shaflata na makatsamsam kaya ngayon nanda ko ki mola siya in illuminating kain magnify na sinmayta nara message ay ito ko ki oyen mola siya le katatilata ko in para makataro nakina mana in akfalye amay sikya ko may inda ko in akkalemye na sin talik na din katala el min business ash len sima ila kanawasta full silash nga ana kel kanawsta full silal siya makat kalem ke kel no masamsam kunyak nga ingin nakatikan ala na convince mo ita kaya mo yan kasi aspel line mata loang na kimang makatinan loang na kaya pa pakum siyang kung na kaya fela sing kadita fakala woman na kaya ki yokshipe kaya siyang kung na kaya plan lang kat na siya mo yan kat fin Paya pa nakilang silas. Ako, Christmas si Maui nga Faktis ako kasi ngalon ko first si mo. Saflayan, managayo kipaya pala siya. Finality assuring kat papa. Napaya na nga ano inana fakluman. Kat finita lang yung Christmas. Kat wangin ineske pugin mo ul. Nata ka na sikum da na
kat kapenain tena loinge masima yokshibemita masima yokshibemit ngin ba langa inek ko maske bugin maule pangan masima yokshiben jikum gadin nan ga ke narangakulawan singatla malutu to da ko inak kalemye uskat leniki pellal nuwa mayen ngani kila makuluk fuka in bellal nuwa fuka na ke mamma ashingena 다르다 남다이나 엔징아 스윙의 그 스테이칭의 양을 메고 스갈리에 클런 벨 나빠는 더가다식 만가이나 칼미라 그따 마마 셔먼역 게 end times에 아나간 멍 암다 클리액 나게 왕은 라메긴 란메다 무싱이 기기에 빠요칼릭 난가게 지페나 요칼릭 division na yokyogalik misingi. Napana nga kad ene na kaslan gadin karingin kad kadin daki mapay si wasan gata. Makula malap ke malutut siya nga. Hindi masimata ka kadin ta. Ana kadin orek samat na kaya kadin kain orek makun nage transformation nage mold si makadin na kadin ashkema. Mwet kain nget malikat mo fakulan ngun ashke moulash. Amlipan nga ma bang kashalok kat fin kiat fal naksha fin nga nakalin mitlash mata ko nga na fakat kain me praile na sang school ngen sang na kasha kat ni na shafla magadash ke. Mali machiwiyash nga landal delita Romeo, Tuwo, tarin na nagikas moul, kaksigin katki, Honolulu. Tagoan, damdal procula na Tenniel, fingumas shaknar Everett. Everett, okay. Ildepen na list again kadashweo, Kent, kadashamdram kun naki sapma, ausi kadashikman giluba, lusia singan. Damdal full line from Lanai. Lanai strong. Angan, avine wizom nagi Christmas singan nganan zumni lanai. Siya pangan siwuyan darak da ngan kay nitala. Me, ene na nala yok praying ena. Ay pain mo itala na flash meeting ena. Kadinan sang na singkat pangachak na paya pa, noa pa. Katli ka tayo maka. Ugoy kuya kay ilongan. Siya todo na kayan makatashwingan. Ara kadin na nalna proe sang na singkat ki pa palasyo in muna. Anakalin kong be damdal ken yegan tuwa pe kaksigin kat in wikom. Tenwak ko siya. Tenwak pa nga Tenwak strong. Lomalap ki aslum longbel lars na sinsyawan. Damdal tamae ngalal pagi mo elas pe lanai strong. Lanai strong. Na damdal Jenny, kumashi El Paso, Texas. Jenny, pankom siya naman. El Paso. Na ngama kumuela damdal kenye da enjingan mede. Columbus, Georgia. Georgia, bangan. Katagay nam tawin met. Last na buwan mo siya. Lumalap. Enje pa mula ton dras kundumwe. Hey, ngayon, from and we cannot look back. Let's just look forward. Ngayon from today. Let's just look. Today ang tagakli on Red klase na ingin na ne magkadastig ligya on wala ko nga tagayin na yak tal today. On wala ko sa pukin tun. Alita ko wale. Nagat. Uniyok nga ngeten na oy kate ko flan tapon na to kadin na ngait na nameto. Look at the glory days. Angan masi ka din natin. Ngait na si gasak tantrawa ngate ka. Malikin dikso ko parang afakan men. Yung torrential gen kat kaswang. Ay, nafak na sil tiginis lang. Alita tantra pa yun ko. Ay kasas naman fong in gene ko. Ang finally kemukulingan siya kya.
我其实个啊，cannot figure out libanya. Me figure. Ling Chevrolet Jack, minga pata. Hula get on traskungan. Mana flat sugar. Kula si che. Mo kumtik na shitya. Me kumta. Esta man lap suko. Mne ngate na liye masyan ni kina ngate ka nagkikastan ka. Apel lang yan mang. We all do that. We all do that. Ano ba show kaya ngayad man. I cannot figure it out. I'm not the fan. I should have promoted Kisolja bang. Promotion che barik la. Mismanage. Kumne bangan kat kumne steward this liya na kemol sila musing nga. Anan bro na singkat. Lan litiya. Ngan steward yung malang. Namugul karap siya nga Steve Jobs. Siya kaya? Steve Jobs. Wow. Apple computer. El fact la nukewa is disposal. Kisyen may kan mo la first class kan mange. O health lala. Because el suno yesi. Mahal te kan sapsi mo den inaolla ngal. El kan sapsi mo den triflal. To naging ngal inusin ke mga tashkeng eh. Gao. Kadindi naging molding eh. Amle otrasko umlong yang ni kasila na pa. Kumpulo malap. Dena mobsesh bangan. Kumpulo na ngakulo siya fresh line siya ngandi masil sut kum mtakyan. I had two choices. Siya anus na somnan kelyak lago. Siya itake. Duo ngan rek magana as a lesson. Indavo na sinweda. Ona ki kadita ke shambram si kime Luke saptas ngalon koshnge masima ki vostong ula koshnge Mamatsingatong bangud babay prem have mercy on me so pala Lazarus ko sa pal malan ka inta ko finnaten niya ko funpeo din sang shukshukan niya Allah nagi lol Manalaw pelen man daw ya. Palik siya nga. Naharata ka na sikum ka din ito ala. Palak kalimingan. Remember in your lifetime, you receive your good things. Mawuungan ba siyang ramgang eh. O Lazarus elisme, evil things kil mo uli. Nahingin na el, comforted. Amat siya ma-ace mawa, enda in torment. O siya kumindan ka. Di ba silvak ngayon? At talik ko lumikos wiyel. Yan som taf at testify na silos. Yung anan ka masi ngaya. Amalipad kat, fototolik ifake klasyo. Talik wiyesh, mwetlash, kadinitala, elan si mga kumtit lang si somnawi. Napanangara lela ka din continue to preach the word. Managilak kalimiki metolong lalkos. Fasingalalkos kilongo. Rekma sila kumwe. Emet wiyas mafake ko. Kadin na kadin dat ka sugar godi. Ina kadin da kadila. Manaw pepa sikyak nge. Pingat terorek malarin bay. Anakilan da machiwiyas nge. Damdad pedosi, Thompson. Aksikin gat pe. Alabama. Alabama ngamayl pa. Tagay met tigiya pa siya. Makasing manjum veteran, happy veteran. Happy Veterans Day. Kulo malap, tamtayel. Kulo malap. Na nasilos na kay wabe, veterans. Pangas. Umne molo was veteran, no? Who's sacrifice and saying me in that kan America. They'll put your life on the line. Jesus will put his life on the line. That's what makes you feel. Kaksigan gat ki o yang eh. Abanangara anwalal pedam dalin vaknasyon, happy Veterans Day. Kaya matalik soldier na kayo ma orela sacrificing eh.
Malap nga mo pang mayuro ko. Ngani spelling taltal kuluk. Kung Okay. ngawang tana link log at tising catchligi live telecasting. Naro mwet na kayo mataka wim tawag sumna ke Facebook page log at sisakuluk taltal kuluk ngani kin na mena. Message ba kaya eh. Masuk na masya. Men nga mo kumain na minsang masya madal mo Mars naman nga sum kilos ta danman sum ram Mars na nga. Asa nga ro ke kat live cast nga ra ta tafung na kunay la. Muna kung share to ko muna. Megat kan vacuum mangan. Kalwo. Masya mayok siya ba kadin mole mangan. Kilo. Mwet masuk ko nayak. Mwet masuk na po yung kastan ka tayo nayak. Mga hindi manain wewen. Kulo. Napanagro. Katito la siya kunailangan. Tagulon sin kat kimatwias na kayo wangan. Masud kumin. Rala curtain call lo man ni kina pray la nga usios ko ngayon sang kali pel siya na tuyon ko nga natari safla. Kung samtayak kung kali lamala. Kat si feed ba na sugak sikin kat kaliti na wala tigin tres kala. Ito no ilang silang gat katataga na kaya siyam tong mula course. Amo foson gat ni kesingalya. Ay no ilang silang gat pang fintraklash in we mat na kayo wake ko sa online ministry. Kataka na pak yang wana tigin tres kala kalam wang na pa may nan taka mitigi masin. Kataka na we mat na kayo walas ko sa akes makinya kat na kayo wakay siye ta mat na kayo wana ko la. Dahil siya katita mo mat na kawa ko la ko sa kat sum na penglap. Panang manas pa mat penglap lalal fungi araw pa na create commission siya nga arpa makil arpa punpe. Takat matawa kayo run mat klas ko sa ko sa online ministry lo sa pang fin siya ka pang katinta ka na pakana katinta ka we share. Na kumniyeving kumdaga we masih tigin tres kaliran chik tutudan nga nga mata ke manchew. Mata ka kisensya kin fosingal ko. Fosingal ya. Kat som liye nga pukin nga we kasi kat sam kin underworld. Mana lal bang. Sisya mi ja som ne when ngon for angels mat show angel show ngan som. Proclaim magana dahil katang naman nagawal ko ligel so ka kartin ka sa loko. Aro. Ngale nga ni si bakal mo ni masingan ka din alek sui kaksakin kat ke ministry si may kek ka din tako na focus na kemalan ka ato. Makay naman pa mo. Ako na kam na oil lang silang kat follow fast na mit na ke malutut na ke Wednesday on. Tanak manas. Kaya nga tagal na ke pray. Kung matapay ka na ke chicken pray. Tetuin pray. Nesikia sim nasik tu tengah pray ke aolla ka pe. Pray ke met klas ko sai. Tigin me kidel tram kin pe pray. Lasom pray wala tiginis. Mange fa panga fa nga tamtal nga mtan ge ka try tu tengah. Sam nga ka din nga din tapal. Un suwa ta ko un ngula ko sta ko long pray ngan. Ingan baga da akmut na kaya pang glory siya katakmut na kaya maingan ingan na siya mana siya claims katich na bagat leng o katalengan kun fast kaya mana phone siya keep aiming on things above shook na mga siya asin karaw so called Jesus Bible of my sitting at the right hand of God Father asin karaw ngon man kat pawi katingin na matalal fu in pwen kat Tekain malan fela, tekain mwet papain kata. Elan kat the Holy Spirit. Jesus Christ kat what first of all, but in the presence and leadership of God the Holy Spirit, we need to be able to understand, listen to His music. Genesis ni ka Revelation. Kung tekain siya na takamta, nanak mo, kaslan kat pa isang usye nanak pa ye. Meditate ka kaslan kat. Mas mamulo. Kasi ba nakalwa ni? Wang na pa source fell ay kanyo siya. Absolute truth ka kat siya yan.
gas mold Bible, Genesis na Revelation. Kada actually keep singan gaslan God. Nas we abroad, tukun na abroad singan tikin na usyo skona. Onso ko na tayo na kat na hen the life gas. Kat broy ke pel singan papa kadal shu kak second kung gema kayo. Papa depos ko ma kumusyain karngin kat kya usilyo somla hala kayo. Katin nila tukun na kayo kaya mwet lang ulas Jesus Christ akfalye el som da ke level la yotlom man na kayo washi niya ka chui malala la fin trakshi mataka na shesh kai shimat lag fung ni mol manen mwet Lenak tolu el mwet song witness pakanten niya el sogak som akalim ni get son sapta singalagot foshin na getolu nga som ako ilaflok pangan from lang na sin tamalutut kumat saplangan metikil som na fin shaksin ilaflok wana shetos nga sapta ako foshin dolu na gesingalalikos kat natasano inutakyak metlag funa kayo insonol ke pakanyin Namnas papa facil claro in pang mas masang nek katin pel kayo ke mawsin. Kadin wen fortune lang mamitli ko siya. Kadin tay man me ko ma lal fontina ako lalam lalos. O papa kat kulong malap ke mana kayo. Kada nakmanas proy be ke pel singay na siyak na manas lom. Tokon na manas akfushesh na naklas na kayo wasisat nam take kikiaplal setan ke pelsin. Akfushesh flokin kat grace and mercy lomin we kat. Wana kumura na siya Saul kay karas na tamaskan ni silba wini mat Christine matalal fungi. Kasi men pa ko ninyo kung siyang na siya. Elta ka sumos lang kayan New Testament. In fact, kalang pakutin yok long na siya. Sa katitala, lang siya kaulong. Wana kas mo lumakalim niya. As tuwi siya. Kasi pen, nanon ka shafla hito ko. Argat pang na siyong kaya famalap. Akaya kat flowing kat na yung kepel siya nga papa. Lalakatin molingon tapan Kweok-1 when natum siya matlang ulas Jesus Christ. Langgalang pakuting yoklong. Mislay muikat kay siya. Nakakatsipa falokin. Long kas mo long. Kaya ko siya online ministry siya kumakiya. Inpain kat kay siya kepel siya. True malap kak sikin gong place matlas na gawa ko siya fella sing na phone na in Jesus name we pray amen amen
Bye-bye.